Hakasngi penkuburom yu babu Kenneth Shadab ubala syakri mentala arpos nem ya Megalia Upper Primary School Teacher Association Mubsta kebadan menta ban syakri palat laipo teli kisnem henry dang yo apat ban sngo bakajing kino hikai Upper Primary hadu menta kidang peteng. Hakajilang penkuburom yu teuno hikai bosong thai menta kumu presiden kaseng hadian gaji syakri kubala reptri ru kumu general secretary lapenlong hakumati hall mission compound hakajing dan lang kino hikai kibalawan nari khasi jantia bat kumju nari lom garu. Hakju kasi ke Mubsta ke penlong ru ya ke general meeting ya ke bala pentip pai baru ya ke kai pot rekam jong ke association ke bala pensngau dau general secretary ba S Lamare. Habakren pat ondalawai ke jelang ban pensngau yikita ke jinge nakaliang general secretary ba S Lamare uloong ka seng kino hikai Upper Primary dangsian kalayo ban pensngau yik jinge jongki haka education commission ka ban nakaliang ka commission kala deb ban IT ka kaipot jongki syakas sorkar jela. Kami isu ke jongi hi ni kata principal jong ka Mubsta na do bala sengi ka mentala life sans nem kadai ka bangin yo ya ka tulap ka babiang ka bangila demand bangila pan kadai ka deficitization de ya kani kamdai bangila demand ro wat ka government ro kala propose ngi na do usnam arjar khat khandai bahkan ayengi kani ka deficitization na do tu ko por dan rangi lap kamdani dan rai sengotenat long hakini gisngi long kalami kani ka education state education commission tega sarkar ka pendan kami kani ban pej ya gijing jong ino hikai khamtam ha bede baki ad hoc lani giwe kita ka risma khamtam yangi ka upper primary te sengotenat bani tho long ba man ha kani kila invite yangi kumal on president bangile chitura ka meeting jong kani ka commission tengi sengotenat ban tip ba nagaliang jong ka kala submit interim report ka bede bar ka tulop jongi ki nohikai ad hoc upper primary school haga jela brakawai but nagaliang jong i chairman to singi ila itho ba ila de ila ong yangi ba ka song ka sa stang ha comment dan nagaliang jong i kinohikai ngi singo tanat ye kani ka jing pentip ka motion ka ba ka commission ka le tengi kermen ba nagaliang jong ka seng jing association ngi ya bodin ye kani rangkat ka jingi trelang ka jingi tali jongi bangi bodin bangi kwa ba komen haba kala dep ka interim report ka ba commission kala ai bahkan pendon kam no gudwot nomor pio i menta ngi nagaliang ka ad hoc ngi de ki no ngi kai gi bala syakri islam ba po ka jala don ki bala yap khem do yo don ki bala temen mah namar nado usnem la khambun snem kam don re ka ba sarkar kala le khamtam ha ge ba deficit system nado usnem khandai spak khandai pulai khandai pasau hado mentam dan sugi school biar deficit system tengi kermen magani ga commission kala le ego bhatam ngida sngu ye gane bat kala kloy ban pendep ye gani ga benta ga jongi nomor gila ong ba gila dep nam ta ga jongi ki upper primary te kamram jongi long mentang in kerpat ngin lech ki bor bahalor jong comment man pendon kam no ye ga ba kata ka framework ha ga bede ba sari jongi na ka commission ni kermen ba kan long scam kan long kloy bat ka ga bala frame kan long ka bachop Ngin ya paidin knian habide begitu jeki no pilaya ki ten hawi dan angkat ka fastom. Atu kani kalam sono. Pi menta kumbang ong mane ka state education commission bonsin ni sing tho bakla ba ka dei tang ban penio ye kita enhancement ki ba malumala haga jingsha ka to por ba ka fastom ka khi kam da don ka benta ba gino hikai jongi mo ka upper primary categories ki dan benta handai nomor fastom ka de ka federation mo dei ka tang federation ka ba kedup lang ye gitu ki ad hoc school ba khoi ni elai handai ngi sing si ba hadin ba elai yang tu nagaliang jong ka upper primary school teachers jong ngi yo tang lai phunyo 0.5% ka increment kat baki categories jong ki wei pade ki yo hado 50% ta gani ka kta yang ngi yo iba kati ka jing khi ka banya mi surok khlamdon ki jing pensisha ki babiang kamot kamdon chingmot den mata ka dawn nagaliang jong Mubsta jong wala dang yo proposal ka ba ong ban pungkiu la ni banya pe yang ko haga deficitization level ro ngi palai ndai ngi kermen ba anda ka commission ka submit ro longin persyang ban ya telang bar ka comment bahkan wat gelinti kloy ban ngi ka permanent solution kan nomor kani ka jingmi surok jingi tengkat ka kloy respond pat ka badai tang support arpor
menta ka perthe ba ngin yo ka enhancement ka ba sanhajan 3000 ngi ka tulop ka ba fitip ka adha ka primary school ngi yo tango R4R kide ki staff baru head yo bolong seketiu yo tang R4 kani kala dei ka ba dunatam ha ka bede ba ki jing yo jing sinu sarkar tingi kermen ba kam da dei ka solution ngin wat ya lenti kumno ban yo ya permanent solution la dei ka no ka agitation la dei ka no ro menta le ka don ka commission ngi kermen ba ka permanent solution kan wan kanam don jing mot ingi bangin mi surok bangin yo ita 3000 increment ngi suffer pa de long run hatu na kaliang ka association kadang ditumunan pada banai election bani kandu election minister dan finance minister yes obviously kata ta ka dei ba khamat namar ba ngi lek kum kita ki nongkit kamat ong ba haga jingi kren bar commission kala de bitho ba kala de interim report tangin lai ngin sa mentangi don half yearly exam ngi ha pan page school ta hadin jong ni half yearly exam bar khoi tak longin sai pen page ini perlu karo na baro ka cintia bangin lai ikendu education minister yai advisor ba sar rakam sar sangpleng lani ba lalong ka bala sudu ka level jong chief minister ro ban ai ki gejing pentip ba yo le sigla tip lo paro andai ban ong ba kat kum information ka bangila yo bag interim report la de to sio bhaban pentri kam no igani ka bangi demand ngin lai kata obviously ngin lai tang ba mentang ngim la ban ong ye pi la no ngin lai namar bangi dang borok no kai ngi attention mentang namar ba don ki exam jong ki kena afeli ni por. This general meeting is regarding this to felicitate our outgoing president and to honor him for all the contribution he has made to us during his term to the association, during his term as a presidency and the spokesperson, and in different stages he has contributed a lot to the Mopsta earlier and before. Since the inception of this Mopsta association, he was leading this Mopsta. So this year, in the month of June, I think June or March or June, he has resigned from this association. So we have nothing to give him back for his big things that has been done to the association. So just to do the token as a token of love, we today invite a meeting, general meeting, to give him honor, to honor him, and to remember his all work. We give some gifts only that. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे।
फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।